Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ajir video tut mo apnalokor babe loi ahisu etu soptahor current affairs related to Northeast. Otike ahok video tu arambho koru. Video tu arambho korar agote moi kobo khuju je ajir video tut moi jekhini current affairs collect korisu hekhinir source hoise Assam Tribune, Inside IAS aru GK Today. Prothome ahisu important days of the week. Etu sectionot first loisu moi 28 January. 28 January Krishok Swahid Dibok hisape palon kora hoy. 8 din tu palon kora hoy in the memory of the former martyrs who sacrificed their lives in Pothoroughat Peasants Uprising against the British in 1894. 1894ot Pothoroughatot jitu Peasants Uprising hoisile against the British. Hey Peasants Uprisingot jihokol farmer teluke মানে আপরাইজিং টু পার্ট লৈছিলে আৰু নিজৰ লাইফ স্যাক্রিফাইস কৰিছিলে তেওঁলোকক নমন জনায় এই দিনটো পালন কৰা হয় কৃষক শহীদ দিবস হিচাপে আৰু এই পিজেন্স আপরাইজিং টু হৈছিলে 1894ত নেক্সট হৈছে 30 জানুৱাৰী শহীদ দিবস আৰু এই দিনটোত মানে বিশেষকৈ অ্যাসাসিনেশন অফ মহাত্মা গান্ধী হৈছিলে নাথুরাম গোডসে তেখেতৰ হত্যা কৰিছিলে এজ পার হিষ্ট্ৰি So, এই দিনটোক শহীদ দিবস হিচাপে পালন কৰা হয় 30 জানুৱাৰী নেক্সট আহিছো 31 জানুৱাৰী মেডাম মেফি মেডাম মেফি হৈছে আহোমসকলৰ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ফেষ্টিভেল এইটো এটা তেওঁলোকৰ কমিউনেল ফেষ্টিভেল হয় যিটো দিনত তেওঁলোকে নিজৰ পূৰ্বপুৰুষসকলক মানে ৱৰশ্বিপ কৰে আৰু তেওঁলোকৰ ব্লেছিংছ বিচাৰে চ' ইট ইজ দ্য মোষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট এনচেষ্টাৰ ৱৰশ্বিপ কমিউনেল ফেষ্টিভেল ইন দ্য আহোম ৰিলিজন celebrated by the Ahom people on 31st January every year in memory of the departed. Next is 2nd February, mane aji. So, aji din tu palon kora hoy bishwa ardrabhumi dibok hisape. Next ahisu Ramsar Convention. Recently, the news ahise je doskhon notun thai add kora hoyse as per Ramsar Convention, amar mane country দহখন নতুন তেনেকুৱা ৰামচাৰ ছাইট আকৌ নতুনকৈ এড কৰা হৈছে গতিকে এতিয়া আগতে কিছুমান ঠাই ৰামচাৰ ছাইট হিচাপে আছিলেই অলৰেডি গতিকে এতিয়া টোটেল 37খন ছাইট হৈ গৈছে চ' এ টোটেল অফ 37 ছাইটছ ইন দ্য কাণ্ট্ৰি হেভ বিন ৰিকগনাইজড আণ্ডাৰ দ্য ইণ্টাৰনেশ্যনেল ট্ৰিটি চ' নতুনকৈ যি দহখন এড কৰা হৈছে মই সেইকেইখনৰ নাম কৈ দিছো নন্দুৰ মাধমেশ্বৰ এইখন ফাৰ্ষ্ট হয় মহাৰাষ্ট্ৰত তাৰপিছত কেশৱপুৰ মিয়ানী Bias Conservation Reserve and Nangal in Punjab and Nawabganj, Parbati Agra, Saman, Samaspur, Sandi and Sarsai Nawar in Uttar Pradesh. এই দহখন নতুনকৈ এড কৰা হৈছে আৰু ইয়াৰ উপৰিও আগতেও কেইখনমান ঠাইত ছিলেক্ট কৰা হৈছিলে এজ ৰামচাৰ ছাইট আৰু সেই ঠাইকেইখন হৈছে দ্য আদাৰ ৰামচাৰ ছাইটছ আৰ ইন ৰাজস্থান, কেৰালা, উৰিষ্যা, মধ্যপ্ৰদেশ, হিমাচল প্ৰদেশ, আছাম West Bengal, Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh, Manipur, Gujarat, Tamil Nadu, and Tripura. গতিকে এইকেইখন ঠাইত আগতে যিকেইখন ৰামচাৰ ছাইট বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছিলে এইকেইখন ঠাইত সেই ৰামচাৰ ছাইট কেইখন পোৱা যায় এতিয়া আহিছো এবাউট ৰামচাৰ কনভেনশ্যন এইখন এখন ইণ্টাৰনেশ্যনেল ট্ৰিটি হয় আৰু এই ট্ৰিটিখনৰ এইম হৈছে কনজাৰ্ভেশ্যন এণ্ড ৱাইজ ইউজ অফ ৱেটলেণ্ড মানে যিবিলাক ৱেটলেণ্ড আছে সেই ৱেটলেণ্ডসমূহৰ যাতে প্ৰপাৰ ইউজটো হয় আৰু কনজাৰ্ভ যাতে কৰিব পাৰি সেইটো এইম ৰাখি পেলাই এইখন ট্ৰিটি নিৰ্ধাৰিত কৰা হৈছিলে আৰু এই ট্ৰিটিখনৰ নাম একচুৱেলি এখন ইৰানিয়ান চিটি যাৰ নাম ৰামচাৰ হয় তাৰে ওপৰত দিয়া হৈছে চ' ইট ইজ নেমড আফটাৰ দ্য ইৰানিয়ান চিটি অফ ৰামচাৰ অন দ্য কেচপিয়ান চি আৰু এই ট্ৰিটিখন ছাইন কৰা হৈছিলে 2nd ফেব্ৰুৱাৰী 1971ত চ' যদিও আমি কেজুৱেলি ৰামচাৰ কনভেনশ্যন বুলিয়ে কওঁ কিন্তু অফিচিয়েলি এইখনক জনা যায় দ্য কনভেনশ্যন অন ৱেটলেণ্ডছ অফ ইণ্টাৰনেশ্যনেল ইম্পৰ্টেঞ্চ স্পেচিয়েলি এজ ৱাটাৰফল হেবিটেট বুলি আৰু মোৰ ৰিচেণ্টলি জাষ্ট দ্য কনভেনশ্যন অন ৱেটলেণ্ডছ বুলিও জনা যায় আৰু যদিও এই ট্ৰিটিখন 1971ত ছাইন হৈছিলে কিন্তু একচুৱেল ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনটো হৈছিলে 1975ৰ পৰা এতিয়া আহিছে এবাউট মন্ট্ৰিক্স ৰেকৰ্ড চ' এই ৰামচাৰ কনভেনশ্যনৰ আণ্ডাৰতে এই মন্ট্ৰিক্স ৰেকৰ্ডটো মেইনটেইন কৰা হয় বেচিকেলি মন্ট্ৰিক্স ৰেকৰ্ডটো এটা ৰেজিষ্টাৰ হয় য'ত নেকি ৱেটলেণ্ড ছাইটসমূহৰ নামবিলাক থাকে আৰু ইয়াত সেইবিলাক ৱেটলেণ্ড ছাইটছৰ নাম থাকে যোনবিলাকৰ নেকি কিবা চেঞ্জ ঘটিছে নাবা ঘটি আছে
So it is basically a register of wetland sites, and it includes the name of those sites where changes in ecological character have occurred, are occurring, or are likely to occur as a result of technological developments, pollution, or other human interference. So kisman karone kisman mane changes ahibo pare which are of ecological in nature. Hey karon humu hoise jenuka technological development e hok ba pollution or human interference. So enuka dhoronor kisman factors or karone kisman ecological changes ahe kisman mane wetland sites humu hot. So hey wetland sites humu hor nam tu eta mane ki register kora hoy Montreux Record. So it is maintained as a part of the Ramsar list. So Ramsar list or part hisape a Montreux Record to maintain kora hoy. So currently two wetlands of India are in Montreux Record. So dukhon he dukhonor naam hoise Keoladio National Park aru ekhon Rajasthanot ase aru next kon hoise Loktak Lake ekhon Manipurot ase. Chilka Lake jekhon Orissa ase hekhon agote Montreux Recordot asile kintu etia hekhonor naam remove kora hoise. To ei record ki hoy naam bilak add korbo pari aru pisot proper improvement jetia hoi jay tetia naam homuk remove korbo pari. To Chilka Lake ekhon tenuka Ramsar site or mane wetland or naam asile jungkhon neki agote ei recordot asile kintu etia he naam to remove kora hoise. So Ramsar site in Assam boli kole Deeporbil khon as Ramsar site in Assam kua hoise. So ekhini asile about Ramsar Convention. Etia isu about Bodo agreement. So 27 January 2020 ekhon historic agreement sign hoise aru ekhon hoise Bodo agreement. A agreement khon sign hoise between the government of India and 9 factions of NDFB. NDFB er full form hoise National Democratic Front of Boroland. So according to this agreement, the Boroland territorial area district will hold special rights for the locals. So ki hobo je jitu BTAD area hoy tare jikini locals ase teloke eta special rights mane pabo as per this agreement. Aru ji hokol mane outsiders hobo teloke eta permit obtain korbo lagibo mane hei territory it kam koribor karone. So the agreement will provide political rights to the Bodo tribals living in Assam. So ji hokol Bodo tribal ahomot ase teloke as per this agreement political rights kisman pabo. Aru eight agreement to basically sign hoise tinta party presence hot. First to Home Minister of India Amit Shah, then CM of Assam Sarbananda Sonwal, aru tarbisot leaders of NDFB. So eight tinta party presence hote a agreement khon sign hoise. Aru a agreement khone Bodo community luk hokolok economic benefits to provide koribo. Next is about Bodo Accord. So Bodo Accord to aji naiba kalir concept no hoy, etu 27 years long concept hoy. Aru a accord khon junkhon itia sign hoise khon third agreement hoy junkhon sign hoise in 27 years. So prothom khon agreement sign hoisele in the year 1993. The first was signed with all Bodo Students Union in 1993, and the second was signed with the Bodo Liberation Tigers in 2003. Aru junkhon third khon sign hoise recently 27 January sign hoise 2020. So the third agreement led to the formation of Boroland Territorial Council jitu ami BTC buli kom. So third agreement khonor joriote BTC formation hoise under the 6th schedule of the constitution. So BTC ki hoy etia at present sarikhon district ahomor sarikhon district administrate kori ase aru he sarikhon district hoise Sirang, Kokrajar, Baska, Aru Udalguri. A Sarikhon district of BTC administered Korea at present. Aru these areas are called the Boroland Territorial Area Districts. So Ami BTAD Buli Kole, A Sarikhon district of Buju. Friends, Ajir video to be see Digolia Nohoi. Mane moi Bihek Teneke ku Assam related but Northeast related Tenuka current affairs Ekinir Badia Bisarin Apalu. So aji video tu moi yate hamorim aha koru apnalokor video tu sai bhal lagil informative pale comment section of nichoy janabo jodi apnalok notun hoy mur channel tu tenhele subscribe koribole napa horibo aru jodi already subscribe korise tenhele like comment aru share koribole napa horibo ako lok pa mur next video tu till then keep learning keep growing.